ជំរាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនអំពី clear phrasal verb count on តើ count on មានអត្ថន័យនិងការប្រើប្រាស់របៀបម៉េច count on គេឲ្យនិយមន័យថា to trust someone to do something មានន័យថាយើងមានជំនឿលើអ្នកណាម្នាក់ឲ្យធ្វើអ្វីមួយឧទាហរណ៍ថាបើយើងពឹងអ្នកណាម្នាក់ឲ្យធ្វើអ្វីមួយយើងជឿជាក់ថាឬក៏មានទំនុកចិត្តថាម្នាក់នោះនឹងធ្វើវាបានឬក៏នឹងធ្វើវាហើយភាគច្រើនយើងប្រើ someone នៅខាងចុង count on someone to do something Okay តើឥឡូវយើងទៅមើលឧទាហរណ៍ទាំងអស់គ្នា Can I count on you to keep your promise Can I count on you មានន័យថាតើខ្ញុំពឹងអ្នកបានដែរឬទេឬក៏តើខ្ញុំជឿអ្នកបានដែរឬទេថានឹងធ្វើអ្វីមួយ Promise មានន័យថាការសន្យា To keep your promise មានន័យថាបើយើងសន្យាថានឹងធ្វើអ្វីមួយយើងនឹងធ្វើវាយើងរក្សាការសន្យារបស់យើង Can I count on you to keep your promise? You can count on me to keep my promises. You can count on me មានន័យថាអ្នកអាចពឹងខ្ញុំបានឬក៏អ្នកអាចជឿខ្ញុំបាន To keep my promises. To keep my promises មានន័យថាខ្ញុំនឹងរក្សាការសន្យារបស់ខ្ញុំបើខ្ញុំសន្យាថាធ្វើអ្វីមួយខ្ញុំនឹងធ្វើវា You can count on me to keep my promises. He can count on her to be there on time. He can count on her មានន័យថាគាត់អាចពឹងនាងបានឬក៏គាត់អាចមានជំនឿលើនាងបានឬក៏គាត់អាចទុកចិត្តលើនាងបាន to be there on time ឲ្យទៅដល់ទីកន្លែងនោះទាន់ពេលវេលា He can count on her to be there on time. Who can you count on in times of trouble? Who can you count on មានន័យថាតើនរណាគេដែលអ្នកអាចពឹងពាក់បាន in times of trouble នៅពេលដែលអ្នកជួបបញ្ហាអ្វីមួយនាគ្រាលំបាក Who can you count on in times of trouble? Don't disappoint them. They are counting on you to deliver a great performance. Don't disappoint them មានន័យថាកុំធ្វើឲ្យពួកគាត់ខកចិត្ត They are counting on you មានន័យថាពួកគាត់មានជំនឿលើអ្នកឬក៏ពួកគាត់មានសង្ឃឹមលើអ្នក to deliver a great performance មានន័យថាផ្ដល់ការសម្ដែងមួយដ៏ល្អជូនពួកគាត់ Don't disappoint them. They are counting on you to deliver a great performance. If I were you, I wouldn't count on Lena. She tends to back out of her commitment last minute. If I were you មានន័យថាបើសិនជាខ្ញុំជាអ្នកវិញ I wouldn't count on Lena មានន័យថាខ្ញុំមិនពឹង Lena នោះទេឬក៏ខ្ញុំមិនមានជំនឿលើ Lena នោះទេ She tends to back out. She tends to back out មានន័យថានាងភាគច្រើនកែប្រែចិត្ត Her commitment មានន័យថាអ្វីដែលនាង commit ថានឹងធ្វើនាងបែរជាមិនធ្វើទៅវិញ Last minute មានន័យថាគៀកថ្ងៃឧទាហរណ៍ថានាងសន្យាថានឹងធ្វើអ្វីមួយថ្ងៃអាទិត្យប៉ុន្តែនាង cancel វាចោលនៅថ្ងៃសៅរ៍ If I were you, I wouldn't count on Lena. She tends to back out of her commitment last minute. You can count on Nakree. If she promises to do something, she will do it. You can count on Nakree. You can count on Nakree មានន័យថាអ្នកអាចពឹង Nakree បាន If she promises to do something មានន័យថាបើសិនជានាងសន្យាថានឹងធ្វើអ្វីមួយ she will do it
នាងនឹងធ្វើវា You can count on Nakree. If she promises to do something, she will do it. I'm counting on my husband to help me out with the kids. I'm counting on my husband មានន័យថាខ្ញុំពឹងប្តីរបស់ខ្ញុំ to help me out with the kids មានន័យថាជួយមើលកូន I'm counting on my husband to help me out with the kids. Can I count on you to keep your promise? You can count on me to keep my promises. He can count on her to be there on time. Who can you count on in times of trouble? Don't disappoint them. They are counting on you to deliver a great performance. If I were you, I wouldn't count on Lena. She tends to back out of her commitment last minute. You can count on Nakree. If she promises to do something, she will do it. I'm counting on my husband to help me out with the kids. មេរៀនរបស់យើងបានឈានមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយនាងខ្ញុំ Manylen សូមអរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលបានមករៀនភាសាអង់គ្លេសជាមួយនាងខ្ញុំសូមអរគុណសូមជួបគ្នានៅវគ្គក្រោយជម្រាបលា Bye